77 lat temu, 11 listopada 1918 roku w Compiègne we Francji skapitulowały Niemcy. Zakończyła się I wojna światowa. Tego samego dnia Rada Regencyjna z księciem Zdzisławem Lubomirskim przekazała Józefowi Piłsudskiemu, który dzień wcześniej wrócił z Magdeburga, władzę nad Wojskiem Polskim. Tę właśnie datę, 11 listopada, ustanowiono ustawą z 1937 roku, czyli prawie 20 lat po odzyskaniu niepodległości, świętem narodowym. Polakom było dane świętowanie 11 listopada tylko przez 2 lata, w roku 1937 i 1938. Potem święto niepodległości zniknęło z kalendarza i zostało przywrócone dopiero w roku 1989. Można oczywiście spierać się, czy data 11 listopada była wybrana trafnie, jednak z całą pewnością podkreślała ona rolę Józefa Piłsudskiego, przy pomniku którego stoimy dzisiaj tutaj, w odzyskaniu niepodległości. Rola legionów walczących u boku Niemców przeciw Rosji i nieprzejednane stanowisko Piłsudskiego w pertraktacjach z Niemcami w końcowym etapie wojny są trudne do przecenienia. Już rok później Józef Piłsudski i cała Polska musiała zmierzyć się z armią bolszewicką w trwającej od 1919 do 1921 roku wojnie o tereny zwalniane przez wycofującą się armię niemiecką. Dopiero co odzyskana niepodległość została wtedy wystawiona na bardzo poważną próbę. Słaba, nieprzygotowana do samodzielnej państwowości Polska toczyła zresztą w tym czasie inne boje. Z Ukraińcami o Lwów, z Litwinami o Sejny wybuchło Powstanie Wielkopolskie, Powstania Śląskie. Wrogowie Polski liczyli na rychły koniec naszego kraju. Ukuto pogardliwą nazwę Saisonstadt, państwo sezonowe. Z takim trudem po 123 latach niebytu odzyskana niepodległość jednak wbrew przeciwnościom losu trwała, chociaż zaledwie 21 lat. Jan Nowak-Jeziorański pisał nie tak dawno przecież: okres dwudziestolecia w perspektywie historycznej niedługi nie był zamkniętym epizodem. 20 lat niepodległego bytu utrwaliło państwo polskie na mapie świata z taką siłą, że ani Hitler w roku 1939 na spółkę ze Stalinem, ani potem już sam Stalin po roku 1945 nie zdołali już tego państwa z mapy Europy wykreślić. Dzisiejsze święto niepodległości obchodzimy w wyjątkowych okolicznościach. W stabilnej i przez lata bezpiecznej Europie narasta groźba poważnych konfliktów. U naszego sąsiada na Ukrainie trwa de facto wojna domowa. Niebezpiecznie jest w Gruzji. U wrót Europy toczą się walki z państwem islamskim. Europa nie radzi sobie z narastającą falą imigrantów z północnej Afryki i z Bliskiego Wschodu. Wzrasta zagrożenie terroryzmem. W tej rozchwianej sytuacji musimy w imię przyszłości następnych pokoleń udźwignąć brzemię wielkiej odpowiedzialności. Musimy dbać o solidarność w ramach Unii Europejskiej i budować siłę Sojuszu Atlantyckiego. Nie możemy sobie pozwolić na pogarszanie stosunku z sąsiadami, wymachiwać szabelką, udawać, że nagle staliśmy się mocarstwem. Nie możemy też, co chciałbym z całą mocą podkreślić, pozwolić sobie na dalsze antagonizowanie Polaków. W najbliższych dniach zmieni się w Polsce władza. Jedni się cieszą, inni smucą, ale będzie tak, jak w wolnych wyborach postanowili Polacy. Póki co wszystko odbywa się zgodnie z procedurami demokracji. Jednak formacji, która przez następne lata będzie rządzić Polską, chciałbym na koniec jeszcze raz przypomnieć słowa wielkiego Polaka Jana Nowaka-Jeziorańskiego. W okresie międzywojennym, w ciągu 20 lat niepodległości, Polska popełniła wiele błędów i dopuściła się wiele grzechów. Błędem było niewątpliwie niemal mechaniczne przeflancowanie nad Wisłę francuskiego modelu demokracji parlamentarnej. Nie stać nas było wtedy na zmienność i słabość rządów wynikającą z przerostu władzy ustawodawczej. Jednak jeszcze większym błędem było przerzucenie się w drugą skrajność, zerwanie z naszymi tradycjami demokratycznymi, pogwałcenie swobód obywatelskich i politycznych, zaprowadzenie dyktatury hamującej normalny proces politycznego dojrzewania społeczeństwa. Jeszcze żadna dyktatura na świecie nie stała się dobrą szkołą polityczną. Dziękuję bardzo.
się serce, raduj się dusza, gdy pierwsza kadrowa na wojenkę rusza. Ojda, ojda, dana kampanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie, oj nie. I ruszył Piłsudski z wojskiem na Warszawę, sprawił Moskalowi weselisko krwawe. Ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie, oj nie. Chociaż do Warszawy mamy długą drogę, przecież jednak dojdziemy, byleby iść w nogę. Ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie, oj nie. Chociaż w butach dziury na mundurach łaty, to pierwsza kadrowa pójdzie na armaty. Ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie, oj nie. A gdy się szczęśliwie zakończy powstanie, to pierwsza kadrowa gwardy ją zostanie. Ojda, ojda, dana wojenko kochana, nie masz to jak pierwsza, nie, oj nie. Zakochane twoje serce, może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, szukasz tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, szukasz tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos. Legiony to żołnierska buta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los. Na stos, na stos, na stos rzuciliśmy swój życia los. Na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi, strzelanych łez. Pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los. Na stos, na stos, na stos rzuciliśmy swój życia los. Na stos, na stos. Krzyczeli, żeśmy stumanieni, nie wierząc nam, że chcieć to móc. Leliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los. Na stos, na stos, na stos rzuciliśmy swój życia los. Na stos, na stos. Nie chcemy już od was uznania, ni waszych mów, ni waszych łez. Skończyły się dni kołatania, do waszych serc, do waszych kies. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los. Na stos, na stos, na stos rzuciliśmy swój życia los. Na stos, na stos. Chyba, że jeszcze byśmy coś. Jeszcze co? A co miało być?
No trzy miały być, ale państwo się jakoś nie rozchodzą. Dobra, to będę się bał. Przybyli łoni pod okienko, przybyli łoni pod okienko, stukają, wołają, puść panienko, stukają, wołają, puść panienko. O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Przyszliśmy tu poić nasze konie, przyszliśmy tu poić nasze konie. Za nami piechoty pełne błonie, za nami piechoty pełne błonie. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. A potem pójdziemy do Krakowa, a potem pójdziemy do Krakowa. Popatrzeć, czy Polska już gotowa, popatrzeć, czy Polska już gotowa. Miasto z wizją.pl. To dla was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.